Bɣiɣ ad d-iniɣ belli xilla i k-iqqaren i tmurt, voilà, ils vont arrêter la loterie pour les États-Unis neɣ le Canada. Jamais, parce que d tamurt ixlan tagi. Le continent-agi américain, surtout wagi ufella, akked akessar-agi ixla. Kunwi tɣiddem belli ma teqqarem, par exemple, sɛan 300 millions d'habitants. Acḥal sɛan dagi, Canada sɛan 30, 30, 30. Tzemreḍ ad terreḍ l'Afrique kamel daxel-agi. Ruḥ-d si New York armi d Albany, presque c'est du vide. Kkreɣ akkagi, j'ai observé, mmektaɣ-d Lewnis Ayt Mengellat, mi s-yenna dagi di Paris, ula d ttjur ɣrant. Nekkini ḥekkreɣ kan, nniɣ-as dagi di Marikan, ula d lɣabat ɣrant. C'est-à-dire, amek, comment elles sont placées, meqqrent, qeɛdent, mi xedmen akk les autoroutes, ad tleḥḥuḍ 100 kilomètres, 200 kilomètres, ur tettafeḍ ara axxam. Donc, zemren ad d-awin toute la planète, dagi zemren ad d-awin 1 million, 2 millions de cartes vertes, spécial, les green cards, par année, par année, yernu ur ttɛemmiren ara tamurt-agi. Donc, pour moi, c'est wagi d l'avenir. Kra d l'avenir. D acu kan, ur tettu ara belli dagi, si mois de décembre alamma d mois de mai. Uksawen-agi. Dagi, Canada, oui, Canada, yewɛer mliḥ. Ur tezmireḍ ara ad teffɣeḍ ar dagi, ar berra. Iwa, oui, yewɛer mliḥ. Mais aux États-Unis, xaṭi. Axaṭer ixdem-d une vidéo yiwen sur internet, zeɛma twalaḍ-tt. Ah, walaɣ-tt. Yenna-yas, a ddin n Rebbi tmurt-agi, wagi d acu yeqqaren, kulli iṣleḥ, acku, twalaḍ amek? Winna tura ad iruḥ ad la période ad iruḥ keččini. Ha-tt-an Canada en direct. Iḥareq ddin aɛessas, isem tesɛa aɛessas. Ha-tt-an Canada, iga tettargum, iga. L'ours blanc yezmer ad iɛac, iḥareq ddin n Rebbi. Ina ddin n Rebbi. Ana, muqel. Ana, les poteaux ur ttselliken ara ddin n Rebbi. Winna meskin ixdem akka, yeffeṭ-d, winna yettwali kan, iruḥ-d, yersa-d taflust di tmurt, yewwi-d akka paquet Marlboro. Yenna-yas les poteaux ur ttselliken ara. Les poteaux ur ttselliken ara. Voilà la différence. Non, j'ai pas envie de commenter parce que c'est un grand pays. Ça veut pas dire, écoute, mi ara truḥeḍ déjà ar lebḥer, ilaq quand même ad telseḍ un maillot de bain. Ma teffɣeḍ ar berra i ccetwa, ilaq ad telseḍ abernus. Mačči ad truḥeḍ ar Kanada i ccetwa, ad truḥeḍ s teflust. Am winna tura meskin, yenɣa-t usemmiḍ neɣ acu, moi je trouve la vidéo-nni, avec tout le respect ɛla kulli ḥal, c'est vrai, elle est vraiment ridicule, parce que c'est une insulte pour tous les Kabyles izedɣen dagi, pour tous les gens izedɣen dagi, or que dagi c'est un paradis, d lekdeb, ad tregmeḍ sslaḥ n tmurt-agi ǧehden mliḥ. Cu Rebbi akcem s afrijider, akken isemmeḍ lḥal. Ad k-yeɛfu Rebbi. Afrijider. A Si Muḥ, xedmeɣ la vidéo am tinna. Canada. Ih, i tmurt n waya la vidéo, lɛibad après menwala yettḍsa kan. Ini-as am iɣerdayen. Ini-as am iɣerdayen. Anwa ad qqimen am iɣerdayen? Muqel. Muqel ad qqimen am iɣerdayen. Ha, muqel, muqel, muqel. Atan yiwen d aqbayli. Akka. Wagi d-iruḥ ɣer l'aéroport s teflust. Hada. Teflust d apaquet Marlboro. Am uɣerda. Ha. Ha, atan Canada aytma. Toi, jamais, rien à voir. C'est un manque de respect. C'est un manque de respect. Est-ce que d iɣerdayen akk dagi? Non. Non. Aql-i tmurt i d-usiɣ, d aḥewwas, je connais rien du tout, je suis juste un observateur, mais la vidéo-nni, elle est complètement fausse. C'est comme si, par exemple, truḥeḍ, je ne sais pas, l'hôtel akk meqqren, truḥeḍ ad yili yiwen, par exemple, yeswesx akka, deg ubeɛḍ imkan, truḥ ad tfilmiḍ ḥaǧa akka yeswesx akka, non, rien à voir. Winna parce que tu n'as pas attendu axeddam ad iɛeddi bac ad tt-isfeḍ. Oh, illa usemmiḍ dagi, t'as pas, mačči ɣer dayen. Lɛibad ttɛicin, c'est pas possible, regarde-moi.